Dhormo ki? Sangho ki? Aro jore hor. Buddho. Enaj. goi. Deepak Chakmare. Buddhore jujani, dhormore jujani, songhore jujani. guribatte hujuli gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Dussil guri baji thana 100 bojor song, sil hale ekdin guri baji thana siyanoi uttom. Ikkunu ami Gozen Buddhor dijeyi Panchashil lobong. Sil lobatte hujuli gorong Maisuri Sangala Subolong Unionor 4 nong wardor member Dangu Bimal Kanti Chakma dagi. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ. Saṅgho, bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Dutiyampi saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Tatiyampi saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ kartuṃ appamādena sīlaṃ sampādetha. Tumi hoilettun guri. Hello. Hellettun guri sroddhaban, sroddhaboti, punyoban, punyoboti, upasika, upasok. Tumi je ben bunine, ecche benne beji, subo danottom kothin sibor dan dibar agedi tumi bege hakkon aro moitri bhabona ami goribo. Iyen amar prottekor obbes gorana ebong bhabona gorana ekkan chorcha ba sobab gori tulana prottekor daitto age. Karon bhabona olode ottonto gyanor bishoy. Ei bhabonar darai manjor gyan bare, ar buddhi bare, kusol bare, sotto bare. Bhabona sara gyan buddhi kusolan no ole, te dugottun mukti ona sombhob noi. Ehatte prottek bhikkhu sramon dai daika bekkunottun bhabona gorana, obbessan gori tulana dorkar. Buddhoyo bhabona amare gurutto di. Tobe danor maddhomeyo, tarpore siler maddhome, sil poripurno poripokko ole, te bhabona gorle jadi madi chittobo nahi bile ekagrota ani pare ba ekagrota guri pare. Siyen oi asole tomattun chesta gora puribo, tui tomattun sadhona gora puribo, dukko suo puribo, dukko suo no parle hoito hiye hiye adu suroi, hangai suroi, paja suroi, sei suroni saboni ta sojjo dojjo gora puribo. Sojjo jattun thebo, dojjo jattun thebo, tara ei bhabonagan tara dole dale guri paron. Ar bhabona gotte ole to tomar ottonto otali, sroddha, dojjosil, tara ottonto thek, thegosil. Te senotte tumi hiju, ei senotte sukkan jiyot pai no dore, jare pai jiyot pai, siyen sukkan lagot no pai. Ekmatro dhyan sadhona bhabona gurinei guri, ei bhabona gotte gotte siyen oi dhyan suk lab guri pare. Dhyan sukor maddhome ekkan margo suk lab guri pare, margo sukor maddhome phol suk lab guri pare, pholor maddhome porom suk nirban oi lab guri pare. Ei siyen oi tomar amar bekkuno chesta gorana dorkar. Chesta guriye dukko hom de pare. Judi chesta goro, guri paro, ei se chestar guriye ja dukkani te hom de pariba, tole ami hakkon amar degede bari bhalo bishoy babibo, ar sinte gorana bishoy sinte guribo. Jara je bocche boi age, ottonto dol mon de, lokki mon de, tomar huji sroddha ekagrota mon de, tumi oi gurinei sroddha gurinei bicche gurinei tomar pujoniyo bhikkhu songhore dan joggo dan, kothin sibor dan guriba, tar agedi mono songjom goro, mono dogottun dol goro. Te mui hakkon 1, 2, 3 minute moitri bhabona, iyen uddej gorana. Moitri, ami ottonto otaliya, nijere nije hoittei, gomtei, nije suge thebar chesta guri, Thik sedokke guri goda pittimit poran bolane, poran bolanore suk bile dibong. Amar mori giye baji toye, jidukko itto huduma agon, siguno jodi hottana bile dibong, ebong dekke odekke disho disho gotte, edikke chesta guriye sini halon gotte gotte gotte, jokke bhabona gotte gotte, Arjo Ostangik margo pode suli sulai, sari arjo sotto jani junai buji bujai achoron guri gurai, potitto somupad niti jani junai buji bujai achoron guri gurai, porom suk nirbanan jate tomar rajotno lab oi pare. Te mui amro bujang, tumi bekkune sojag o, socheton o, ukkare thago, Changma hodai opromad ukkare thana, ukkare thana olo hono ekkano pap no gorana. Ami sedokke ukkare hakkon amol dinei moitri bhabona guri. Mui arombo guribong, ek, dui, tin. হিংসাহিংসি রেষারেষি সবই ভুলে যাবে, মৈত্রী প্রেমেতে আজ সকলেই মিলিবে। Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no ti. Sādhu, sādhu, sādhu. Dan gorle sompotti bare, aro bare somman. Bego seje pai aro sugor nirbana. Ikko ami punno holabo, jai jukol gocche daniyo jinisani ucchorebo. Belli madan age, kothin sibor dan, Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, agarbatti dan, kolpoturu dan, ar nana babotte dan. Ecche bigoto koyek din dhori ecche arogun tomar danor moddhe uttor dan, kothin sibor danan bhikkhu songho idu orpon guribo ecche jai upolokko. Ittun olode bekkune manosik bhabe prostuti lon, sottan olode sompadon guri diba. Te senotte purel gocche sibor danor pasapasi jara bektigoto bhabe sibor anyo, sibor dukko loiyo, se somosto sibor aniyo ek loge uttoto guribe. Te onno olode senotte bektigoto bhabe jara sibor age, tomar bekkunor se sibor ani madat tulinei mo loge loge honne uttoto guribe. Saṅgho, saṅgho, imaṃ, imaṃ, kaṭhinacivarāṃ, kaṭhinacivarāṃ, anuttaraṃ, anuttaraṃ, bhikkhusaṅghassa, bhikkhusaṅghassa, dānaṃ dema, dānaṃ dema, pātīnaṃ, pātīnaṃ, attharituṃ, attharituṃ, dutiyampi, dutiyampi, bhante saṅgho, bhante saṅgho, imaṃ, imaṃ, kaṭhinacivarāṃ, kaṭhinacivarāṃ, anuttaraṃ, anuttaraṃ, bhikkhusaṅghassa, bhikkhusaṅghassa, dānaṃ dema, dānaṃ dema, pātīnaṃ, pātīnaṃ, attharituṃ, attharituṃ, tatiyampi, tatiyampi, bhante saṅgho, bhante saṅgho, imaṃ, imaṃ, kaṭhinacivarāṃ, kaṭhinacivarāṃ, anuttaraṃ, anuttaraṃ, bhikkhusaṅghassa, bhikkhusaṅghassa, dānaṃ dema, dānaṃ dema, pātīnaṃ, pātīnaṃ, attharituṃ. Attharituṃ. Sadhu, sadhu, sadhu. Dojjo. Sadhu, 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 sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Abo. Poritrip danor pasapasi hi dan agede tomar? Buddho murti debo manucche hi, pūjanatthāya bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi, tatiyampi, bhante saṅgho, imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanucchehi pūjanatthāya bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotūti. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ aṭṭhaparikkhāraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema, idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi, tatiyampi, bhante saṅgho imaṃ aṭṭhaparikkhāraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema, idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotūti. Kalpataru dan. Mayaṃ bhante, mayaṃ bhante, saṅgho, saṅgho, imaṃ, imaṃ, kapparukkhaṃ, kapparukkhaṃ, bhikkhusaṅghassa, bhikkhusaṅghassa, dānaṃ dema, dānaṃ dema, pūjema. Ampi, bhante saṅgho, imaṃ, imaṃ, kapparukkhaṃ, kapparukkhaṃ, bhikkhusaṅghassa, bhikkhusaṅghassa, dānaṃ dema, dānaṃ dema, pūjema. Idaṃ me puññaṃ, sabbalābhaṃ, paṭilābhāya, saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotūti. Jai hok, ei somosto punyo kormo sompadonor pechone tomar jai hoise bektigoto bhabe punyo sompotti labh oye. Ei punyo sompotti tomar otit mori jiye geti attiyo sojon soho sokol sottoban jate ei punyo phol peinei pei tarayo sugi on, senotte tumi tarare je punyo bhag debo, bekkune mo loge loge ho. Mayaṃ bhante, mayaṃ bhante, saṅgho, saṅgho, saṃsāra kantaro, saṃsāra kantaro, sabba dukkhato, sabba dukkhato, mocanatthāya, mocanatthāya, nibbāna, nibbāna, sacce, sacce, karaṇatthāya, karaṇatthāya, kammanto, kammanto, kammaphalañca, kammaphalañca, saddhāyitvā, saddhāyitvā, tisaraṇena, tisaraṇena, saddhiṃ, saddhiṃ, pañcaṅga sīlāni, pañcaṅga sīlāni, samādāyitvā, samādāyitvā, mama, mama, paralokagata, paralokagata, ñāti, ñāti, sabba sattānaṃ, sabba sattānaṃ, sukhatthāya, sukhatthāya, uddisse, uddisse, imāni, imāni, buddha bimba, buddha bimba, dānāni, dānāni, kaṭhina cīvara, kaṭhina cīvara, dānāni, dānāni, aṭṭha parikkara, aṭṭha parikkara, dānāni, dānāni, kapparukkhaṃ, kapparukkhaṃ, dānāni, dānāni, samiyana, samiyana, dānāni, dānāni, pindu dānāni, pindu dānāni, paniya dānāni, paniya dānāni, nānāvidha, nānāvidha, dānavatthūni, dānavatthūni, anuttaraṃ, anuttaraṃ, bhikkhu saṅghassa, bhikkhu saṅghassa, dakkhina dokaṃ, dakkhina dokaṃ, siñcitvā, siñcitvā, dānaṃ dinnaṃ, dānaṃ dinnaṃ, taṃ, yathā sukhaṃ, yathā sukhaṃ, paribhuñjantu, paribhuñjantu. Pani dhali pariba? Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ, yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca parañcāti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Udettiya na saṃyuñje, saṃyuñjehaṃ sudettiya. Dānādi saṃyutta home pasannā lokasammatā suvaṇṇatā suddhāratā susantānaṃ surūpatā ādhipacca parivārā labheyyuṃ jātijātiyaṃ. Saḷāhāviya mahātejā gambhīrā sāgarūpamā sabbadhammena sekohaṃ labheyyuṃ jātijātiyaṃ. Devā vassantu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu rājā ca lokā ca bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Petaloke tiracchāna nirayo ca avīcito hīnakule na jāyāmi. Jāti jāti bhava bhave vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā. Sukhitā hontu sabba dukkhā, sabba bhayā, sabba rogā, sabba antarāyā pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu me ti. Sādhu, sādhu, sādhu. To jai hok, tumi jara somobeto oiyo, totha sokol pranir hito suk mongol kamona gurinei ami uposthit bhante songhor koroniyo moitri sutro pat guri dibong, haje tumi jai jai. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ. Yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Naccakuccaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi me te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu me te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu. lona, dan gorana ses olo. Ikkunu amar bhante dagire sroddha gojonar pala. Sroddha gojonan pat guribatte hujuli gorongor Dangubi Tusha Chakma. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bego poile juju gojang Gojen Buddho tore, tar porendi juju janang Bono Bhantere. Se porendi juju gojang bhante dagire, moi murubbi aj digun agon, punorbar tara je juju a hojpana gojang hudis guribegoi. Rangamatti jelar thana, Bolkol thanar, Maichhori Jodokhamar Sagalar, Obornacharon Sakabon Biharot, 18 Bharati Jukkol Gocche, Siji Kothin Sibor Danot, sodormore duri ragiye, ecche dinot tubeye pujoniyo bhikkhu songho dagire amar begor sroddha gojana. Pujoniyo bhikkhu songho, ama adamor sagalar otaliye nuo hoda, nuo ajaror 18tomo Kothin Sibor Danan lungi logi. Ei senne dol henor putputte sodogot amar monani bek bojon hala hajorani loi pujije. Edokken boron diya hose tomare pujilo. Bondona jane tomar thengot pirit hobal baje. Tumi amar, tomar otaliye gunendi khema guribo. O onuttor bhikkhu songho, no puriye punno sodok sirinei amar mono bidire lugi thiye ogyan andarani hajei diba duri hodok guri idu ena. Tomare pene udoniye hujir jolda tuli jar, diniso ama hai hure hujir juar baje. Sero palla roye jarani saji roye tomare bani guri guri. Lobh hingse ogyanane amare dugo bani thoye nile amar nirban gangan huluk oi roye. Sil somadhi proggar ajar pani loi amare tumi dugottun soran pebatte degei diba pottan. Ei onuttor bhikkhu songho, tumi amar egottor gocche sroddhabani bujiyo. O dhormo pattoli bhikkhu songho, dhormo sombonde ucchoni tuli diye ijebe tomar udoniye gyan age, tomar sei gyanani sero hitte siri dibatte ecche ei danor raja Kothin Sibor Danot jai jukkolot eccho. Buddho degedi Arjo Oshtangik Margo podot tomar adi janagan phule pagore dole puri udo. Tumi jindi jo Buddho sasonor baledi hamor gong ejo. Ami nange tange Buddhist oyan. Tare te di no barana, ete otare ginana, huj no pana, gom no pana ilo, ami jone jone thela thele guri dona moja guri agi. Ama somaj Buddho somaj dige. Homole puri udi paribong, siyan babode gecche obak lage. O dhormo pattoli bhikkhu songho, tumi amare Buddho somaj agani udissan degei dijo. O Buddhor putro, ecche ei 18tomo Kothin Sibor Danor somare balok babotte danor jai jukkolot poidane tomare pene tumo tumi jaga Maichhori Jodokhamar bek dayok dayikani jettoman huji oye degei no pari. Tumi amare diyat tulinei bor dijo. Ami jeno protti bojor pang guri pari para. Dhormo hodani jeno udon di pai. Bego jeredi tomar dirgo jinghani loi suge santiye din hadok, ei aujchan rage. Sabbe satta sukhita hontu, pittimir bek pola molaun sugi odok, bek dukkottun soran padok. Pur October 11 tarik, 2025 Khristo bojor, Ajin mas 26 tarik, 1432 Bangla bojor, 2569 Buddho bojor, Shonibar. Jaga, Orponacharan Sakha Bono Bihar, Borkol, Rangamatti. Sroddha gojana, Orponacharan Bono Bihar, dayok dayika o tumi punnoti lokko. Sadhu, sadhu, sadhu. Jar jar jagat hakkon dojje guri. Sadhu, sadhu, Sibor gojonar somoy, egono aro hakkon age, hakkon pore te aro sibor gojonar. Sobai tara sobone no dekko. Ma tar padi dhormo prochar no ok. dhormo desona suni no padok, dhormo prochar no ok, ebong otte gyan no padok, nirban sukkan no padok, mare ni sai, ta chawa pawa. Ar ei hissu mone no oye de. Ta harbari tarbari hen den ten ei hissu no, ei hile hissu no, bujo. Bor bor manuj thele, te tomar hissu mano, jodi songsod manuj, bor bor officer, tumi hissu tara, hissu oba ni tara tulona, hissu no obo. Thik sedokke amiyo Bonobhante tulona hissu noi. Te mare gore bojibo, tar shokti age. Toi ei je tumi je ekkan dol icche kothin sibor dan gorinei, jekke guri sroddha guri bhikkhu songhore dano joggo dan gojjo, ebong sei kothin sibor dan te hotte hi nanan hajjo bujjo dan gurinei ba ei sibor dan gurinei ba songho dan gurinei mane guri paleyo sombhob noi je ekjone gorana. Bekkune milinei jotha bole ei kothin sibor dan gora oibo. Visakha ottonto tar sroddha elo, sil elo, tar ottonto gun elo, tegor gun elo, bujoj? Kintu Buddhore dan dileyo, Buddho je godi no lotte, Visakha siboran, hotte songhore degoi, songhore dile je phol bej oi, more dile thik bej, songhore dile bej pholan bej oi. Ei je guri Buddho te hoide Visakha, bekkunore gode gode gode, edikke sibor ontobas dan dede de. Kothin sibor dan. Te edikke guri otaliyo pholan bej oye. Te tumi bekkune tomar aujor anye sibor ani bhante bore dan dogi, je hono bhantere di pariba. Jindi mone oi sindi dan di pariba. দান করো আর পুণ্য করো, শীল পালো আর ভাবনা করো। দান করো আর পুণ্য করো, শীল পালো আর ভাবনা করো। তৃষ্ণা ক্ষয়র বর মাগো, পঞ্চস্কন্ধ ত্যাগ করো। তৃষ্ণা ক্ষয়র বর মাগো, পঞ্চস্কন্ধ ত্যাগ করো। দান করো আর পুণ্য করো, শীল পালো আর ভাবনা করো। তৃষ্ণা ক্ষয়র বর মাগো, পঞ্চস্কন্ধ ত্যাগ করো। জিয়ান গরর মনত রাগে, বাইন্নি আনি বাদ দি ফেলো। জিয়ান গরর মনত রাগে, বাইন্নি আনি বাদ দি ফেলো। দানর শিলর ফল অব, ভাবনায় মন বব। দানর শিলর ফল অব, ভাবনায় মন বব। দান করো আর পুণ্য করো, শীল পালো আর ভাবনা করো। তৃষ্ণা ক্ষয়র বর মাগো, পঞ্চস্কন্ধ ত্যাগ করো। কুশল দানে তা দগেতে ফল দি দি যাব। জনম জনম সুখে সুখে অগুর সুগত মনান পুরিব। কুশল দানে তা দগেতে ফল দি দি যাব। জনম জনম সুখে সুখে অগুর সুগত মনান পুরিব। দান করো আর পুণ্য করো, শীল পালো আর ভাবনা।